Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier noch mit dem Chat vom Devin, ist es, glaub's, oder? Weiß gar nicht. Steht nicht mehr drauf. Sehr, sind wir noch hier am Rumfliegen. Wir haben ja gerade in der letzten Folge aufgehört und mir steht jetzt die Mission gerade hier unter uns beim Davy. Ich hoffe jetzt, ich habe einen Fallschirm. Jawohl, wir haben einen Fallschirm, sehr gut. Und starten wir gerade die Mission hier unten. Ich weiß auch, welche Mission das ist. Wir kommen jetzt, glaube ich, so langsam, aber sicher ans Ende von GTA 5. Also es geht jetzt auch nicht mehr allzu lang. Nur noch den Raubüberfall haben wir jetzt noch, glaube ich, einen offen. Wow, der Flüger dort hinten, hure schnell, Mann. Shit. Hoffentlich kriege ich jetzt nicht Schmier wegen dem. So, jetzt landen wir da schnell. Wieder schön. Ach, super. Logisch haben wir gerade Schmier bekommen, aber ist nicht so schlimm. So, starten wir die Mission da beim Davy. Oh, da kann man in das Gebäude rein. Kann man das aber. Da kann man nicht immer rein, oder? Kann man dort durchlaufen am GTA Online? Da weiß ich jetzt nicht einmal. Wo ist er jetzt? Da hinten oben irgendwo? Hä? Hä, wo muss ich da durch? Säckle jetzt mal hier runter schnell. Ah, das sieht schon richtig aus. Hoffentlich kann man da durchlaufen. Logisch nicht. Kannst du da echt nicht raufgumpen? Ah, Michael, dein Ernst. Michael, dein Ernst. Wieso kann der da nicht draufgumpen? Kann man... Okay, wieder alles zurück auf die andere Seite und dort raufgumpen in dem Fall. Beziehungsweise da vorne ja noch so ein Stegenhaus, kann ich gesehen. Hm. Jumpen wir mal dort rauf. Wieso auch immer er jetzt nicht dort hätte raufgumpen können, das war ja nicht hoch gewesen. So, also da vorne sollte der Davy irgendwo sein. See? Davey, that's why we're such great friends, huh? We're old school. We like old-fashioned things. Newspapers, celluloid. Good guys, bad guys. We're friends? Well, I don't know. You tell me. We did what you said, right? Got those people off your back. Now you're gonna do like you said and cut me loose, right? Things are not going to work out quite that way. There's a bit of a problem. That's right, Davy boy, you could say that. Steve, I told you I would handle Oh, this. because you've handled everything so fucking well so far, haven't you? All right, I admit things have been a little unorthodox, but... Fucking orthodox! You've ruined my career! Agent Sanchez, arrest these men, both Oh, of them. Steve, Oh, come whoa! on, please. You fucking kidding me? Arrest me for what? For multiple counts of every fucking crime under the fucking sun. Oh, well, then let me rephrase. Why? Why? Because. Because you don't want me to testify in court about our various business dealings, right? Agent Sanchez, apprehend the suspect! Agent Sanchez, you'll do no such thing. Now, Steve, we agreed to speak to Michael, to try and explain things to him. Not this. This causes problems for us all. Okay! Then put your gun down and we'll talk. After you, buddy. Come on, where's the trust? You can do better than that. They know or think they know that I'm the one that was behind the incident. Uh-huh. And now you want me to clean up your mess again, right? Before I end up at the bottom of the ocean. Fucking good luck with that. Put the weapons down, boys. Fun time is over. We've got you. Anti-American activity. Put your weapons down, all of you! Who the fuck are you with? With me! You fucking rat. I knew you didn't have the balls for this. For the record, I'm a patriot. I love my country. Put the weapons down. Fuck you. We all know you agency boys are ball deep in a plot to drive up your funding by any means necessary. Put the guns down, gentlemen. Who the fuck are they? Fucking Merryweather. What are they doing here? Steve, put your gun down. Oh, same goddamn leg. Go! Fuck! Bullshit. Oh weh, Mann. Einfach so wüst, ey. So, also es gibt so zuerst mal voll die Schiesserei wieder, hä? Hallo? Ah, jetzt hat es noch genommen. Hier ist irgendwo noch einer gewesen, hä? Oder sind noch zwei sogar? Weg mit dir, weg mit dir. Da einen sind die IAA-Typen da, oder wie sie heißen. Entkommen über die Galerie, okay. Da ist noch Merryweather, sind einfach gerade irgendwie alle da, die das hätten da sein. FIB. Hauptsache habe ich wieder kein Magazin drin. Und der Trevor hat kein Fernglas. The fuck? Hey! If anyone's gonna kill you, old friend, it's gonna be me! Oh! You here to finish the job, T? No, I'm just here for the opportunity. Now run! Der Trevor, ey. This is the guy who iced Brad and would ice me? I'd be better off putting my sights on him. Sind da noch Leute? Ah, dort unten. So. It looks like there's a window. D, run for that. Schnell da mit dieser Slow-Mo schnell alle umschiessen ein bisschen. Schon noch geil eigentlich, so die Slow-Mo. Wow, shit, hätte ich vorne. Ich schiesse lieber schnell ein bisschen mit dem Michael, weil mit dem geht es ein bisschen einfacher. Ich bin nicht so Fan von Sniper, ehrlich gesagt, gerade. Also vor allem im GTA nicht. So. Holy shit, man, da kommen noch mehr von denen. Hey, wo sind's? Ah, der andere hat es auch schon genommen. Ah, ich muss da runter. Ja, dann machen wir doch das mal schnell. Können wir da immer wieder... Oh! What? Michael ist tot. What the fuck? Nur weil ich dort runtergekumpelt bin. Wegen dem stirbst du doch nicht. Also Gold gibt es sicher mal nicht in dieser Mission. Also gehen wir halt runter. Ah, da komme ich jetzt auch nicht durch. Ernsthaft? Muss ich in dem Fall gleich alles dort durchsäckeln in dem Fall. Ach, wie programmiert das Spiel einfach ist manchmal. Boah, shit. So. Schon noch witzig, muss ich sagen, mit dieser Slow-Mo. Irgendwie viel zu wenig gebraucht. Batz. Hier ist irgendwo noch einer, hä? Ah, okay, ich kann nicht rein. Jetzt will ich schauen, was passiert, wenn ich reingehe. Der geht einfach um. So. Ist da ein Heli noch, hä? Da oben. Manchmal habe ich einfach ein bisschen Schiss, dass man so einen Helikopter voll auf den Grind geht. So. Mache ich echt auch mehr Schaden mit der Slow-Mo? Das ist aber... Nein, ich glaube es nicht. Das ist ja nur der Trevor, der mehr Schaden kann machen kann. Hä, wo sind die? Dort hinten irgendwo, hä? Scheiß Merryweather, ey. Oh, zum Trevor wechseln. Hä? So, Nummer uno, Nummer duo. Oder auch nicht. Haben wir auch noch verwünscht. I gotta get out before someone clocks my chopper. Hey, thanks, T. This is our shot. I'm making a run for the parking lot. Get clear or we'll talk. Hands up! Take him down! Hauptsache jetzt hure viele Leute da, ey. The lot's this way. This many bodies, there'll be cars in the So, Put as much dirt between you and this wieder schön an die Wand vor raufgeschossen. Und schön in die Luft noch. Until you're absolutely sure you're clear. I'm taking this one. So Ach, Scheiße. Be careful, Davey! Ah, okay, tschüss. Er geht einfach. Und mir so? Schon fertig? Was müssen wir machen? Also ich nehme an, wir müssen aus dem Gebiet raus. Wow! What the fuck? Einfach in die Luft gejagt worden. Oh, schon der zweite Tote, ey, Zelda. Okay, dann müssen wir jetzt irgendwo. Jetzt hat es vorhin irgendwo angezeigt, wo wir mit abhauen. Komischerweise aber hure spät. Aber wir müssen anscheinend nicht mit dem Auto flüchten. Mike, before you disappear, we need to have a conversation. Okay, jetzt sind wir da wieder. Die schnell wieder alle umfetzen da. Ups, nur noch eine Schuld. Hallo? Stay Hallo? safe, D! Hallo Michael, was machst du? Ah, jetzt zeigt es mir auch, wo ich durch muss. Hat es mir einfach vorher nicht angezeigt. Batz! Ja super, der trifft jetzt nicht mehr. Ah, egal, ich flüchte jetzt einfach. Jetzt muss ich, wo muss ich da durch? Jetzt muss ich schnell kurz schauen. Ich muss doch dort durch. Aber wieso hat mich das scheiß Helikopter so gut verrutscht? Ah, egal. Also wir nehmen jetzt hier nochmal das Auto. Wahrscheinlich darf ich nicht stehen bleiben. So, also da fetzen wir jetzt mal dort runter in dem Fall. Another chopper. Wow, die wäre ein Wacka gewesen, glaube ich. Wow! Holy shit. Oh, crap! Ah, jetzt ist er. Jetzt ist er irgendwie weg, hä? Ja. Easy, dann haben wir es eigentlich schon geschafft. Oh, ja, da wollte ich eigentlich zwischendurch fahren. Jetzt müssen wir da. Wieso auch immer dort runter irgendwo fahren, hä? Ist das der Davy? Vorne, ja, voll. Nein, der Trevor. What are you doing smoking, huh? No, no, no. That's bad for you, don't you know, huh? Yeah, well, maybe it's got a little something to do with being caught in the middle of a three-way firefight between two government agencies and a private militia. It gets me a little stressed out. Okay, but we still need you alive, Mikey boy. I mean, at least for now. Unless, of course, you have another surprise for me. Huh? Maybe something to do with another inappropriate friendship? Yeah, that wasn't exactly Dave's fault. No. He's just the friendly face of a corrupt government agency looking to further his career by dealing with an equally corrupt and full to the fucking brim with bullshit low-rent hood. Listen, Trevor, I've been meaning... I've been meaning. I've been meaning to tell you, I mean, what, homie? What have you been meaning to tell me, huh? That you stabbed me in the back, or that you were, and always will be, a worthless wretch who deserves to be put under. Yeah, well, what Clear the as fuck did you fucking come back for? Oh, you know why. Ah, no. One last score. And if it goes good, guess what? I don't have to put a little bullet in your head. But if it goes bad, well, that's okay too. Because then you and I get to go to hell. And I get to spend the rest of eternity with you, tormenting you. Well, I guess it's on then. Yeah, I guess it is. Call Lester. Let's go. On speakerphone. Hey, it's me. I know. How'd it go? Just fabulous. Ran into an old friend. Matter of fact, he saved my ass. Oh, we're all friends now. Suppose a group hug's out of the question? He wants to still go on the final victory tour. All right, when it looks like it's a go, I'll contact you. And remember this, gentlemen. If we pull this off, we will be making history. Sordid, nasty, depraved history. But history, nonetheless. All right. There, you happy? Fucking thrilled. Don't forget, amigo. Keeping my eye on you. Yeah. So, gut. Also, haben die Mission bestanden. Dass wir noch Silber geholt haben, ist klar gewesen. Ja, weil wir zweimal gestorben sind. Darum ist das eigentlich schon vorhersehbar gewesen. Und ja, wir können jetzt da noch einmal zum Psychiater gehen, sehe ich gerade. Und wir haben da mit dem Franklin wieder eine Mission. Und sonst haben wir eigentlich gerade nichts mehr Aktuelles. Dann würde ich auch mal sagen, würden wir dann in der nächsten Folge dann mit dem Franklin weiterspielen. Und dann machen wir auch sicher noch dann den Triathlon, weil auf den habe ich eigentlich relativ Bock noch. Dass wir da auch mal noch gemacht haben, mal so eine kleine Nebenaktivität neben diesen ganzen Hauptstory-Missionen. Ja, wie gesagt, das wäre es mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abonnement oder auch wenn ihr das Video würdet teilen. Und tschüss, sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!